Baśń z Sycylii, A Folk Tale from Sicily, Fioletowy Krokus, The Purple Crocus. W czasach, które już dawno minęły, In a time long since gone, żyła raz rodzina, która miała dobrą ziemię, ale mało szczęścia. There was a family who had good land, but little luck. I to nie miało żadnego znaczenia, że winogrona, które ich młody syn zabierał na rynek, były okrągłe i lśniące, co zwiastowało słodki sok w środku. Zawsze było niewielu kupujących. It was of no matter that the grapes their young son took to the market were round and luscious, with the promise of sweet juice within. There were few buyers. Zamiast monety, chłopak zyskiwał tylko burczenie w brzuchu z całego dnia bez jedzenia. And instead of coin, the boy only gained a rumbling belly from a day without food. I zmęczone stopy od mozolnego chodzenia po rynku. And tired feet from trudging through the marketplace. Co gorsze, prawie pełen koszyk winogron oznaczał, że czeka go lanie, kiedy powróci do domu. Worse yet, the nearly full basket of grapes meant that he faced a beating when he arrived home. Chłopak szedł zakurzoną drogą do domu. The boy walked the dusty road home. Powietrze gorące na jego policzkach, głowa spuszczona w dół. With the air still hot on his cheek and his head down. Dobry młodzieńcze, good lad. Jakiś stary głos zaskrzeczał z boku drogi. An old voice croaked from the side of the road. Ten głos brzmiał na jeszcze bardziej zmęczony niż to, jak czuł się chłopak. The voice sounding more tired than the boy felt. Czy mógłbyś podarować mi jedno winogrono? Can you give me a grape? Tylko jedno winogronko, żeby złagodzić moje pragnienie. Just one grape to ease my thirst. Nawet takie pomarszczone by się nadało. Even a shriveled one would help. Chłopak spojrzał w górę i zobaczył coś, co wydawało się stertą łachmanów siedzącą obok drogi. He looked up and saw what appeared to be a pile of rags sitting beside the road. Prawda, była to całkiem duża sterta i brudna sterta, ale jednak sterta łachmanów. Granted, it was a large pile and a dusty pile, but rags nonetheless. Jednakże ten stos łachmanów poruszał się. Yet that pile moved.
I chłopak mógł dojrzeć jakąś pomarszczoną, bezzębną twarz starszej kobiety. Yet that pile moved, and the boy could see the wrinkled, toothless face of an elderly woman. I podczas gdy jej ciemne oczy były zmęczone, one mimo wszystko miały dość energii na serdeczny błysk. And while her dark eyes were tired, they still had enough energy for a kind twinkle. A na cóż były mu teraz jego winogrona? What good were his grapes? Teraz, kiedy już były zerwane z winorośli, to wiele się zepsuje. Now that they were picked from the vine, many would spoil. A on i tak dostanie lanie, czy je przyniesie z powrotem, czy też nie. And he was going to be beaten whether he brought them all back or not. Dlaczego nie pozwolić im na zrobienie odrobiny dobra? Why not let them to do a bit of good? Chłopak wyciągnął z kosza największą, najbardziej wybraną kiść winogron i wręczył ją kobiecie. The boy pulled from his basket the largest, the choicest bunch and handed them to the woman. Powiedział: Jedz sobie w pokoju, babciu. He said, eat this in peace, grandmother. I jak tylko te wysuszone palce dotknęły winogron, no sooner that the dry fingers touched the grapes. Wszystkie łachmany zniknęły, then the rags disappeared. I najpiękniejsza z dam stanęła przed chłopakiem. And the most beautiful of ladies stood before the boy. Jej włosy, ciemne jak północ, były upięte wysoko na jej głowie. Hair as dark as midnight was piled on her head. I opięte perłami and bound in pearls, a jej suknia była z najbogatszego zielonego aksamitu and her gown was of the richest green velvet. Usta młodzieńca otworzyły się szeroko i prawie upuścił swój kosz. The lad's mouth dropped open and he nearly dropped his basket. Nie lękaj się, powiedziała dama. Have no fear, the lady said. Ale słuchaj mnie dobrze, but listen well, bo moje instrukcje są twoją nagrodą, for my instructions are your reward. On skinął głową i bardzo uważnie nasłuchiwał. He nodded and paid attention. Zasadź te winogrona, które pozostały ci w koszu, jeszcze dziś wieczór na polu twojego ojca, powiedziała do niego, a potem znikła. Plant what grapes you have left in your basket tonight in your father's field, she told him,
Then she was gone. Chłopak jeszcze długo mrugał oczami, a potem zaczął biec do domu. The boy blinked and blinked again and began to run home. Już więcej jego myśli nie skupiały się na laniu, które go czekało. No longer were his thoughts on the beating to come. Ale myślał jedynie o niezwykłej przygodzie, która go spotkała. But on the wondrous adventure that he had had. I zastanawiał się, jak tu potajemnie zasadzić te winogrona, ponieważ jego ojciec na pewno uznałby to za bardzo głupi pomysł. And he wondered how to secretly plant the grapes, since his father would think him foolish for doing so. Dotarł do domu, kiedy było już prawie ciemno. When he got home, it was nearly dark. A jego ojciec właśnie schodził z pól. And his father was already coming in from the fields. Kiedy ujrzał swojego najmłodszego syna z prawie pełnym koszykiem, wyraz jego twarzy stał się bardzo ponury. And when he saw his youngest son's nearly full basket, his expression became dark. Jednak potem ten wyraz twarzy się rozjaśnił, then lightened, gdyż w środku kosza, w miejscu winogron podarowanych kobiecie, znajdował się teraz kawałek złota. For within the boy's basket was a gold piece for each grape the woman had been given. To więcej niż zapłata, którą by przyniósł w bardzo dobry dzień. More than enough to have bought the whole basket on a good day. Wtedy chłopak opowiedział swoją niezwykłą historię, a jego rodzice postanowili, że nie będzie w tym nic złego, aby zasadzić winogrona. So the boy told his wondrous tale and his parents decided that there would be no harm in planting the grapes. Następnego poranka, kiedy ojciec i chłopak wyszli na pola. The next morning, when the father and the boy went to the fields, spotkał ich zadziwiający widok. They were met with a surprising sight. Wszędzie tam, gdzie zasadzili winogrona, wyrosły fioletowe krokusy. Wherever they had planted the boy's grapes, a purple crocus had sprouted. Zaiste, to wielkie szczęście. Good fortune indeed. Z takiego krokusa mogli uzyskać bezcenny szafran. From such a crocus they could gain the priceless saffron. I tak ani chłopak, ani jego rodzina już nigdy nie byli w potrzebie. And so the boy and his family never grew want again. Bye.